Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah. Sebagaimana biasa, sebelum acara sholat Jumat kita mulai, terlebih dahulu izinkanlah kami untuk menyampaikan beberapa pengumuman. Sebelumnya, demi ketenangan dan kenyamanan dalam beribadah, kami mohon kepada para jamaah yang membawa alat komunikasi untuk sementara agar dinonaktifkan. Terima kasih. Yang bertindak selaku khatib merangkap imam pada hari ini adalah Al-Mukarram Al-Ustadz Ahmad Supriyanto SG MPDI. Muadzin Ustadz Hasan Sairozi SG SPD. Selanjutnya, bahwa demi kesehatan bersama, kami ingatkan kepada para jamaah untuk selalu mematuhi dan memperketat protokol kesehatan dengan cuci tangan pakai sabun, memakai masker, cek suhu badan, jaga jarak, serta selalu membawa sajadah ketika sholat di masjid. Demikianlah pengumuman yang dapat kami sampaikan pada hari ini. Selanjutnya, marilah kita laksanakan sholat Jumat dengan khusyuk dan tawadu. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على الصلاة.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم القائل في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mengawali khutbah pada siang hari yang penuh keberkahan ini, Al-Fakir berwasiat kepada kita semua untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan senantiasa berupaya melakukan semua kewajiban dan meninggalkan semua larangan-larangannya. Pada kesempatan siang hari ini, khutbah Jumat kami berikan judul tentang amalan 4 yang berbuah surga. Jamaah sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita berada di awal bulan Safar 1443 Hijriah, tepatnya tanggal 2 Safar 1443 Hijriah. Tepat pada hari ini 1443 tahun yang lalu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah meninggalkan rumah beliau untuk menuju ke Yasrib yang di kemudian hari kita kenal dengan nama Madinah Al-Munawwarah. Rasulullah tiba di Madinah pada tanggal 12 Rabiul Awal, disambut dengan sukacita oleh penduduk Madinah. Salah satu hadis yang beliau sabdakan di awal-awal berada di Madinah adalah 4 amal berhadiah surga. Beliau mengajarkan kepada para sahabat di Madinah, yaitu yang berbunyi: afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wasallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bis salam. Yang artinya, sebarkanlah salam atau kedamaian, berilah kemakanan, sambunglah silaturahim, salatlah di malam hari ketika orang lain sedang tidur, niscaya kalian masuk surga dengan penuh keselamatan. Hadis riwayat Ibnu Majah dan Ahmad. Jamaah sidang salat Jumat Masjid STK yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berdasarkan hadis sahih di atas kita tahu ada 4 hal yang apabila 4 hal itu kita lakukan, niscaya kita akan menjadi orang yang masuk surga dengan penuh salam dan keselamatan. Yang pertama adalah afsus salam, sebarkan kedamaian. Pesan pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah afsus salam, sebarkan salam, sebarkan kedamaian,
Rasulullah menganjurkan kepada kita semua selaku umatnya agar ketika bertemu dengan sesama muslim untuk mengucapkan salam. Beliau juga memerintahkan umatnya untuk menyebar kedamaian kapanpun waktunya dan dimanapun berada. Seorang muslim harus menjadi penebar kedamaian, sebab salah satu makna Islam adalah kedamaian, dan sejak awal Islam suka dan cinta kepada kedamaian. Sejak dakwah Islam pertama setelah Rasulullah SAW menerima wahyu hingga wafatnya beliau, tak ada satu orang pun yang dipaksa untuk masuk Islam. Islam disebarkan dengan penuh kedamaian. Bahkan saat Rasulullah SAW disakiti ketika mendakwahkan Islam, beliau tidak serta-merta membalas dengan kekerasan, baik di Makkah maupun di Madinah. Orang-orang masuk Islam dengan damai. Setelah masa Rasulullah SAW pun tak ada yang dipaksa untuk masuk Islam, termasuk dakwah Islam di Indonesia yang kemudian menjadi mayoritas muslim. Islam disebarkan dengan damai. Tak ada yang dipaksa karena Allah telah menegaskan dalam firman-Nya, la ikraha fid din, tidak ada paksaan untuk memasuki agama Islam. Surat Al-Baqarah 256. Sejak awal dakwahnya, Islam adalah agama penebar kedamaian. Rasulullah mencontohkan bagaimana berbuat baik kepada setiap orang meskipun orang itu tidak memeluk Islam. Sewaktu di Makkah, umat Islam disakiti sedemikian rupa, dicaci, disiksa, bahkan ada yang dibunuh seperti Yasir dan Sumayyah. Rasulullah SAW memerintahkan umatnya untuk bersabar. Barulah di Madinah turun ayat-ayat jihad dan terjadi peperangan. Namun semua peperangan yang terjadi di masa Rasulullah SAW dijelaskan oleh Syekh Yusuf Al-Qardawi dalam fikih jihad sebagai peperangan defensif, perang dalam rangka membela dan mempertahankan diri. Perang Badar karena awalnya kaum muslimin ingin mengambil harta mereka yang dirampas dan dijarah sewaktu ditinggal hijrah. Namun setelah kafilah dagang Abu Sufyan lolos, pasukan kafir Quraisy di bawah pimpinan Abu Jahal justru ingin menghancurkan Islam, maka terjadilah perang Badar. Perang Uhud terjadi, yaitu orang-orang kafir Quraisy ingin menghancurkan Madinah, maka disambut kaum muslimin di bukit Uhud. Perang Ahzab, kafir Quraisy dan sekutunya hendak menyerang Madinah, maka dibuatkanlah parit atau khandak untuk menahan agar mereka tidak bisa masuk Madinah. Demikian seterusnya. Setiap perang di masa Rasulullah SAW dilatar belakangi oleh adanya upaya penyerangan dari musuh Islam. Dengan melihat fakta sejarah itu, maka mari kita semua selalu tebarkan kedamaian untuk umat manusia agar Islam menjadi rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kedua, yaitu memberikan makanan. Pesan kedua yang disampaikan Rasulullah SAW adalah memberikan makanan kepada orang yang membutuhkan. Inilah wujud humanisme Islam, inilah kepedulian Islam, inilah wujud jiwa sosial Islam. Islam menghendaki manusia saling tolong menolong, maka jika ada yang membutuhkan, hendaklah ditolong, dan umat Islam harus menjadi pelopor dalam menolong orang lain. Apalagi jika yang dibutuhkan adalah kebutuhan primer yang sangat mendesak seperti makanan atau minuman. Sejak di Makkah, semangat menolong orang lain sudah ditanamkan. Yang paling monumental adalah turunnya surat Al-Ma'un yang mencela para pendusta agama, yaitu mereka yang suka menghardik anak yatim dan tidak mau memberi makan fakir dan miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Itulah orang yang menghardik anak yatim dan tidak menganjurkan memberi makan orang miskin. Surat Al-Ma'un 1-3. Tiga ayat ini turun berkenaan dengan tokoh kafir Quraisy yang biasa menyembelih unta setiap pekan. Suatu ketika seorang anak yatim datang meminta sedikit daging dari unta yang telah disembelih tersebut, namun ia tidak diberi, justru malah dihardik dan diusir. Islam menyebut mereka itu adalah pendusta agama. Sebaliknya, Islam mengajarkan pemeluknya menjadi orang yang peka dengan lingkungannya dan suka menolong orang lain yang membutuhkan
terutama fakir miskin dan anak-anak yatim. Kemudian golongan yang ketiga yang bisa masuk surga yaitu menyambung silaturahim. Orang yang gemar menyambung tali silaturahim. Pesan ketiga yang diajarkan Rasulullah SAW adalah menyambung silaturahim bukan hanya kepada keluarga dekat tapi juga tetangga, sahabat dan handai tolan. Mereka terikat dengan silaturahim, jangan diputuskan. Bahkan silaturahim terbaik kata Rasulullah adalah menyambung tali silaturahim kepada orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Silaturahim ini luar biasa manfaatnya. Rasulullah SAW bersabda, "Man ahabba ayyubsata alaihi fi rizqi wa ayyun sa'alahu fi asari falyasil rahimah." Barang siapa ingin dilapangkan rizkinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaknya ia menyambung tali silaturahim. Hadis riwayat Bukhari. Kemudian golongan selanjutnya yang bisa masuk surga yaitu amalan yang keempat, yaitu berupa sholat malam. Qiyamul lail atau sholat malam ini adalah merupakan sholat sunnah yang paling utama. Afdhalus sholati ba'dal faridah qiyamul lail. Sholat yang paling utama setelah sholat fardu adalah sholat malam. Apalagi ketika didahului dengan tidur menjadi sholat tahajud yang keutamanya adalah di dalam firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka 'asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan pada sebagian malam hari bertahajudlah kamu sebagai suatu ibadah tambahan bagimu. Mudah-mudahan Tuhanmu mengangkatmu kamu ke tempat yang terpuji. Surat Al-Isra ayat 79. Demikian khutbah singkat ini. Semoga kita semua dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengamalkan 4 amalan ini, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semuanya menjadi hamba-hamba yang gemar menebar kedamaian kapanpun dan dimanapun kita berada, menjadi hamba yang suka berbagi dan bersedekah untuk sesama, menjadi hamba yang selalu menyambung selalu tali silaturahim, dan menjadikan kita semua hamba-hamba yang senantiasa istiqamah dalam menjalankan kewajiban sholat, termasuk di dalamnya adalah qiyamul lail. Semoga Allah memasukkan kita ke dalam surganya. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Innahu ta'ala jawadun karim, malikum barrur raufur rahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم القائل في محكم كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. Mohon diluruskan musafnya. Salatul jami'ah rahimakumullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله